Boses Tagabos, Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Huha! Happy weekend and marhay na aldaw. Biyernes, petsa 17 kan Setyembre taon 2021. Ang pagrespeto mina naman sa lambang miyembro kan familia, kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kaining kaaldawon amang Diyos enot sa gabos. Como Biyernes ano tabi, diyan kita kay Senyor Santo Cristo sa dapdap ano. Buda sa ibang mga lugares po sa Daraga. Magpasalamat lamang kay Senyor Santo Cristo. Alas 5 ang hapon pa ding nalano, so sa misa, diyan pala na hapon pag 5 p.m. So gustong mag-aratindir kan misa kada Biyernes sa Mission Church para kay Senyor Santo Cristo. Kada hapon po yan alas 5, kada Biyernes. Pero we encourage na medyo limitado sa namo na gayod ang paghiro-hiro sa protocol medical. Kung dai ka mo tabi magkakapasiring dyan physicalmente sa DCGB News Online, alas 5 man ang hapon. Tabi ha? And ngunya na hapon, iyan man po na i-ofresir ka na samuya man na opisina, pading nalano, para sa kapahingaluan kan kalag, kan station manager po pag iriba midigdi dati, akang DWGB FM kay to now OKFM 97.1 misa direkiem para po sa kapahingaluan kan kalag ni Jojo Banana. Yan, ang samuya pong dating station manager po dyan sa 97.1 kay to DWGB FM, ngunyan OKFM, Budakan, PBN, TV6. Ano pa dingnal kay to? So 5 p.m. po yan, i-ofrecer man po yan kana kumpanya para kay Batag, Rodolfo, Julio, Rogi, Jojo, Banana, Abril. Diyan pong haponan. And siyempre tabi, sa muyang paglaom, nayaong kamo dyan, nagdadangog sa tuyang programa. Sundo kitang alas 10:30 ang pagkaudto. Sa gabos pong mga taga Daraga dyan sa supermarket kan Daraga, igwa kitang mga paradangog dyan. Mabuhay ka mo tabi. Sa mga tagaligas pisige daw tabi, sa kuya man na numero, duman sa dati, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 sa mga smart subscribers. Buda sa Sun. Sa Globe tabi, 0961. Okay, 0956 0156 020 sa Globe. Buda sa Touch Mobile. Yan po tabi. Sa mga taga Old Albay, good morning. Sir Ato Lim. Maray na aga tabi sa Indo. Ugaringon yan ito padignal uyogon muan. Ang discount sa krudo, 2 pesos kada litro sa Petro. So mga bakunado na. Diyan sa Petron. Sir Ato Lim, good morning. Diyan sa Daraga. O hanggang ngunyan gayud ito, na 17 ata, Buda so sa gasolina, 3 pesos kada litro. Mga perks tabi, paghinguhaman kan mga nasa pribadong sektor in support duman sa tuyuhan kan gobyerno na makaigwa na kita ning herd immunity. Yan, sa Petrones, Tapgas, Petron, Gasul, Petron Gas Station. Maray na aga tabi dyan sa Indo, mga suki niya to yan. Para dangog,
Sa luwas kompleto, si Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al, kasabay si Ann, si Luen, si Renz, sa Manibela, si Henry Deboy Mata, technical control. The man from Santo Cristo, from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo, kumpadreng Tay Nald Baldo. Newsroom sa padagos na pagsubaybay as it happens, how it happens, where it happens. National man o international. Dahil po yan nagkakalusot sa matinding pangdangog, buda panghiling ni News Manager Mardela. Sa production, An Samong Anghel, Angel Mustasa. Tandem ngunyan sa IT. Yan pong nahiling nindo, full digital broadcast online worldwide. Si Arven Buda, si Richard, ako po, an sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Así, me gusta mi, así, me gusta mi, ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. Ay, kumpadreng Noel, sige na tabi pa de, magkuang ka sana. Aram ko makusog man ang internet dyan sa Indo Pading Noel, no? Sa indong residensya. Sige na kuang ka na, log on ka na duman. Sa personal yan na ihukuan mo tabi, kumpadre, sa imong cellphone, sa imong Android phone, sa imong telepono na ang kantidad, mga andangog ko kayan, nasa 65,000 eh. Sa imong Android phone, Pading Noel na manalo. Chicken yan sa imo, 65,000 na sa imong Android phone. Diyan mo na i-download so S-Pass. Tadyan ang malaog sa imo, madali yun man sana. Basta su internet tabi makakuan, makaskas yan. Diyan mo na i-download, buda i-upload mo na so sa imong vaccination card tabi. Yan, kaipuhanan, personal paano yan, kumpadreng Noel, madali yun masana. Lumawag ka naman sa S-Pass. It's user-friendly. Ibugtak mo naman. So, pangaran, kabus na pighagad na detalyes. Then, upload mo yan tabi. Ayan. So, kayang-kaya mo ang Pading Noel. Diyan sa imong nasa 65,000 gayud ang kuan ka ni Pading Noel. So, Android phone. Iyon ang ipapahiling mo. Pag nailaog mo na duman, na-download mo na so S-Pass, yaw na so mga detalyes, puda i-upload mo naman so sa imong vaccination card. Yan, tabi Pading. Sige na, pagyao na akong dai, paabrihan ta naman ang pintuan kan lupang katandungan. Pading Noel. Aray na aga tabi sa imo, kumusta dyan sa pamilya, Sige. Happy birthday tabi sa tuya man na gobernador. Si Al Francis Bitsara, hali man sa hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB AM, asin ang mga istasyones man niya mo sa FM, ang 97.1 OK FM. Happy birthday tabi, Gobernador Al Francis Bitsara. Yan. Magka-birthday sinda, Setyembre, kanakaagi man na fetsa 11. Si dating Congressman Fernando Nando Gonzales, ang nagsilibrar man kan sa iyang kompleanyo sa kanakaaging Sabado, fetsa 11. Ngunya naman, si Gobernador Al Francis Bitsara, Gob, happy birthday tabi. Ali sa bilog na tropa kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Sige. Nag-text si Pading Noel, giraray. Alo yun maglaog sa S-Pass. Subago pa akong alas 4 nag-login. Ang cellphone. At nag-iyo pa di, ang cellphone mo, 65,000 pesos. Yan.
Aray na aga tabi, Sir Ato Lim, ha? Good morning. Diyan. Dumang ka, Padig Noel, dumabang ka kung mapakrudo ka na, diyan kan sa imong four-wheel drive kay Sir Ato Lim sa Petronas. Ha? Uda dumang ka na magbakal nin gasol, Petron. No? Igwanin na, so diskwento pa hanggang ngunyan yata yon or sa 21. Dari parang sa 21 yata yun eh. O ngunyan. Pero anyway, pasiring na. Diyan. Salamat. Sa kansaro nga ni Padignal, ano na ito ta? Grabe susak. Nakahiling kong spaghetti Padignal. Grabe so ikakaw kong spaghetti. Agdaman man ako sa Graceland. Igagadang akong card. May discount man pala. Iga ko talaga na Graceland. Ano? Para ibuda dyan sa mang inasal. May mga diskwento. Kagayon mo baga ano tabi. So effort kan komunidad. Individualmente. Ano, and as a community, parte iyan kan sa tuyang pagtarabang-tabang na maka-attain kita kan herd immunity. Sa krudo naman, gun mo ano, hanggang 21, iyo, tama na rumduman ko hanggang 21, hanggang 21, gun mo ang 2 pesos sa diesel, 3 sa gasolina, nakulaw na tabang bagano, diyan sa Petron, sa Daraga. Maray na aga tabi, Sir Ato Lim. Kumusta sa familia? Sige, taon-taon mag-uro-istorya kita kan mga pangyari. Kagayon kan mga developments ano inutunta mo na itong sumaka-uplift kan sa tuyang moral despite kan mga pangyari na magabat ang sitwasyon igwanin mga nagbuburuta na mga maray-rahay man po na mga developments na papakinabangan po kan sa tuyang sosyudad sa mga maabot na aldaw. Taon-taon po yan, buda nagakapirang istorya sa Lado National, digdi po sa Tingog kan Banwaan. Meantime, may signal ang tropa. Aramon ta, Pading Jim, 3rd District. Good morning. Yes, salamat Rabi Pading Marinaga sa mga dagdag niya itong bareta. Handang ipresentar ni Pulangi Chief of Police, Lieutenant Colonel Roel Pedro, ana sa iyang mga tauhan na naka-duty po na alas 12 nin maaga sundo alas 4 nin aga kaswapon may kinaraman initabi pare sa nadakop kaswapon kantropa ni Tabaco Chief of Police Edgar Azotea na sarong ba na pano nin pasayros asin na mga pike an antigen test na pinagpresentar sa mga police Tabaco. Doon kana isiyan ini kan hepe kan na Pulangi tulos tumar party ini sa pagsabing madadanyaran animahin kan Pulangi PNP susog sa kasukuan sa Sainda na mabantayan an entrance kumbaga ining border control dahilan sa informasyon na iyawan nangyari dyan sa Tabaco. Ipinapod ni Chief of Police Roel Pedro ang mga naka-duty kaso hapon sagod na pinag-imbestigaran ang mga ini kan COP kung may uminaging ban susog sa description sa nadakop dyan sa Tabaco. Roger. Basado sa mga polis, dai ninsiring na ban na uminagi digdi sa Pulangi border. Dai nin nag-agi duman na araw kay itong plate number, description physicalmente sa mayor entrada kan teritoryo kan Albay. Sabi pade asin pinag-reconfirm niya to kay Chief of Police Pedro na baka niya ko nalusutan talaga ang border code na imposible ang malusutan sabi pade kan kada na duty dyan na police one by one kada nag-agi talagang pinag-check nila apira katong sa mga luwas duman sa executive order na mga gari mga truck na ito. Oho, ganyan. Ang question pa no compadre is itong checkpoint ninda is siyempre strategically located iyan but further question would be igwanin pwedeng maagihan apwera duman sa mayor entrada sa punang David kung talagang kabisado kan driver ang mga tirailig igwang mga malulusutan. Yan. So that's dakulaon na posibilidad na posibleng iyan ang nangyari. And ikadua pa de, kahirak man pa bagakan sa tuyang mga pulis diyan sa Pulangi ta
nagtatrabaho talaga sinda 24 oras. Kaya lang, igwaning diit na parang missing link, ito bagang so, pag-verifikar kung an ipigpipresentar na dokumento medikal, genuine or falsifikado. Tigdi sa kwan sa tabako diyan sa pier at igwa maning advance control point so lokal na gobyerno kan Catanduanes ang gigibukan mga medical personnels diyan pa di so nagche-check man baga kan suma value sa Catanduanes so yaon duman sa kwan sa sertifiko pig aapudan so mga numerong yaon duman sa Manila pig biberifikar. In fact, igunganing nakasuhan bagakan kanakalis na simana pinag-report ni Pading Jomar, pinasuhan kang pulista kan binerifikar daiman palan ito nag-agi na pasahero duman sa laboratorio ninda ang nangyari kinontrata kan itong sumay bihikulo bayad na dahil naman nagpaswab kaya nadali. Ito duman naman sa Tapulanggi parang inda kun igwanin sistemang arugkaan so mga pulis tabi pa ding Jim? Actualmente, sigun kay Chief of Police Roel Pedro, aram ninda ang mga modos. Oho. Na kisyo duman sa Manila mangungontrata ang konduktor. Igwal sa na dyanin lihitimo na sarong tunay na test. Pagkatapos, sisalidahan na sa mga pangaran ka na eh. Iyan, oho. Yan, siguanin sikreto, tinukdoan na daan ni si Open sa iyang mga tawan kung paano yes. madidisplay na peke ang sarong antigen test o swab test. Oho, ito ang magayunon na dapat sustenidong na i-implementar tapag abot pa sa sa control point, nasasagara talaga pa ding Jim, ano? Oo, kung di na pwedeng i-laborar kung ano sa sekreto, paano ninda madiscover. Alalo na kung bako man talaga totoo, madali, ma-release na talaga tabi pa rin. Yes, oho. Ngunyan, balik kita digdi sa issue dyan sa tabako. Sigun kay Chief of Police Roel Pedro, na kuning kaso mag-desider manangga ang tabako PNP sa panginot kan Chief of Police na mag-imbestigar, preparado siya na ihampang sa iyang mga tauhan na naka-duty durante kanadakop itong ban dyan sa tabako. Duman sa peryodo na posibleng iton oras na uminagi itong van kung duman uminagi sa mayor entrada. Correct. Ang claim katong driver uminagi sinda sa border control. Ang claim man kan mga police digdi dahil uminagi digdi sa sainda. Yan. Okay, sige. Kung saan so, missing link ka na eh. Iyan ang dahil masabutan. Kung sisa'y nagtataramnak. Oo. Yan ang sabi kan, someone is telling a lie and someone is telling the truth. Ito napunta. Iyo. Pero sa Turya, na pwedeng uminagi sa ibang lugar, kabisado kan driver o kaya may nagigiya, saro pa yan sa anggulo. Sa anggulo, sige. Yan sabi pa na mga follow-up niya to, digdi sa border control, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Hali mismo dyan sa border control kan teritoryo kan Albay sa Pulangi. At aram nindo, kung gagamiton sa na kumpadreng nalbagasiring kan sa tuyang so pinagkapara istorya ka ito, kung gigamit ta sa ng mga Pilipino ang sa tuyang abilidad sa karahayan, siguro sabay naman kita sa mga nasyones na abantido. Ano? Yan sana bagang napepekian mga medical certificate. Kung ano-ano nakakalusot sa border control. O dumanadakop sa tabako itong van na kadaklan sa mga ludad na pasaheros, peke so sertifiko medical, swab test, ano? Paano nangyari yun? Igwa dyan sa Pulangi ng control point, apwer na sana kung igwanin inagihan na ibang lugar. Yun sana ang problema. Kung iyo man ang gano'n na nangyari pa may pagkukulang pa kita sa pag-secure kan sa tuyang border control. Bako, evidently, nakalusot nga na ito. Kung iyon so nangyari, natataday na babantayan itong lugar na inagihan kan mga personang iyan. Saro pa yan sa dapat na ugidon.
Nasa linya man si Renz Luna dyan sa Daraga. Renz, marhay na aldaw. Go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio. Maray na aga, maray na aga sa mga parantabang sa mga dugan niya to nga mga bareta magiging clustering ang sistema kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay manungod sa barangay COVID-19 vaccination digdi sa banwaan in Daraga. Idi ang pinangnabitan sa DCGB News Alcalde Victor na kung sa insen sinabi na ining duwang barangay na pinag-laag na parangan sa barangay vaccination programs sa lokal na gobyerno, ini naman ang magiging vaccination area para sa mga barangay na nakasakop man digdi sa sur na parte kana Daraga ining Anislag barangay Anislag Daraga Albay na kung saan nagbuktak naman yan dyan na grupo halis sa Arichu Daraga ang lokal na gobyerno asin sakop na kayan ang magpuon dyan sa may barangay Balinad, Papinya Francia, Baskaran, Tabon-Tabon magin man sa iba pa mga barangay dyan sa hararay unang parte ka na banwaan. Digdi man sa norte nga barangay, ining barangay Malabog, ang ginibong vaccination na area kan lokal na gobyerno kontra nga ni sa COVID-19. Dahil nga ni ka nangyari nga sistema, ang kung saan nagtikad na nga ni kasuhapon, ay hanggang sa ngunya nagpapadagos pa, nagkigwa manin magay na epekto. Dahil kung makatatandaan kan enotang mga reports na medyo diit so nagpabakuna, ngunyan lugod makaskaso na ubos ang bakuna. Dahil man yan isa ginibong espertos kan lokal na gobyerno. Kaya nagluluwas na ang mga sararayong barangay lugod talagang porsigido magpabakuna. Dahil ang sarong aldaw sa nangan itabi Sir Pio, nakakaubos sa sindan ng 600 to 700 na vaccines sa sarong barangay kumpara digdi sa sentro na kung sa indig nga ang sentro ka na pagkaulakita ng virus na kung sa indig dilugod medyo mapili ang mga tao pero pag sararayong barangay naiiling ang sa indang pagka-interest or iliyong pagkagusto nga ning magpabakuna na tulos para magkaigwa ng proteksyon kontra sa COVID-19. So gustong sabihin na tabi Ren sa ang sistema garuso style ka ito baga kan COMELEC kung naparehistro may pigbibiyo na barangay asin duman sa nasa sarong lugar, sarong barangay mapasiring so mga kataraning adjacent na barangay para magpabakuna man. Roger tabi Sir Pio. Unyan, kumusta ang trend? Nagrarahay? Sa unyan tabi Sir Pio, maray man tabi Sir Pio so naging resulta, ining ginibong barangay vaccination dahil ang takaswapon niya di adigdi sa barangay yung labog sa Inot, na Inot nang nagpabakuna so 600 na mga persona ngunyan, sa Anislag naman nagsibog, pinagalaoman na dakol na ang nakapagpalista. Si Sir Romanyan ini sa naging resulta man ang ginibunindang bagong sistema dahil ang takong saroon ya tabi Sir Pio sa mga barangay medyo magkakaigwa ng problema kaya sila maligdi kay Mayor Vic na tanganing mas mapadali biyo na sana maging mas sa mga katalangin ng barangay duman na magdiretso sa mga pinagtagamang mga vaccination area. Sige. Okay. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwa. Transluna, DCGB News. Salamat tabi Ren sa mga dagdag na istorya. I'm calling Mayor Vic tanganing kausap ta makatabang kita sa padagos na drive ka na lokal na gobyerno kan Daraga na mabarakunahan na iyan na mga yaon dyan sa mga lugar ining mga pinaka-cluster ninda ano tabi nagaring po ang cellphone ni Mayor Vic na Perete kan Daraga ano po yan ang dangog ta iyaon sa mga barangay nga nagmamanihar personalmente ka na sistemang iyan. Tama yan na i-cluster na lang. Buda mapa-speed up iyan na roll out kan vaccination dyan sa Daraga. Okay, baka busy na. Okay na. Sige, okay, no problem. Dahil kita na data na kaulay mo na si Mayor Vic kundi taon-taon po sa satuyang programa mantang nagpapadalagan kita. Tama po yan na i-cluster na lang dyan sa Daraga. So lokal na gobyerno na po. Yan po ang espuersos kan gobyerno na at least maisalbar man ang buhay ta. Using ining kwartang bakal kan bakuna na hali sa mga buwis na padingnal. Iyan baga ang espuersos kan gobyerno. Iyan ang pagmakulog man kan gobyerno da ita sa nagayod na reriparo da inahihiling. Gabos na mga bakuna nga billions worth of billions pinagmaniugutan man kan gobyerno na magkako kita maski puro paano. Grabe bagaan demand worldwide
pinagko-corner kan mga mas darakulang nasyones, Estados Unidos, Gran Britanya, Europa, kung saan so mga may kapabilidad financially na makakuanin dakulaon na bultukan bakuna, itang Pilipinas maski puro paano nakakadali man baga padingnal. Something na ipagpasalamat taman sa mahal na Diyos, buda sa satuyang mga gobernantes. O you can just imagine, may natutulukan na sa mga buro barangay, bako, something else. Yan ang pagmakulog na, our government institutions, despite kaining kung ano-anong nagbuburutang mga kontrobersiyas, is working and functioning to save our lives. In fact, nga ining pag-iribanan ta, pagdarangugan, paghirilingan, gabos, resulta ini kan pagfungsionar kan mga institusyones kan gobyerno, Department of Health, Depensa Nasional, DepEd, DSWD, mga lokal na gobyerno, tabi. Yan, ini po, asaro ini nga dapat na ipagpapasalamat man niya to, ha? O yan, kaya dyan tabi sa daraga, si Mayor Vic mismo, minapasiriring dyan sa mga lugar na ibinaba na kan RHU kan daraga sa barangay ang pagpabakuna, tanganing masalbar po kita to save humanity. Ano po? O yan. Kaso nakaaging aldaw dyan sa may Balabog, igwa maning ibang mga barangay, so mga adjacent barangay na strategically located, yaon dyan sa may Balabog, dumana sa napigbibiriyo-biyo man. Pagkatapos, dyan naman sa mga masunod na barangay, iyo man po yan, taday man mapupwede na barangay por barangay na pagpapasiriring dyan. Bibiriyo-biyoon, tanganing ma-expedite po ang oras, buda matauan, nin mas dakul na serbisyo po, ang mga yaon man dyan sa daraga. Sige, andali, padingnal, pasubli kaso dapat na basahon ko, taday ko na ako ko adig. Ito pala, Ito ba yun? Pero, pasubli pa din, naik ko na natin, nanganing makakuan. Ayan, salamat pa din. So nice. Ano po ka mo, doro-diretso ang programa ta sa Tingog Kanbanuan. Time check muna tayo, time check. Oras, Pilipinas. Ayun, nasa sirkulo pa. Nasa loob ka pa di. It's 9:35. Ano po? This time check is brought to you by SM City Legazpi. Yan. SM City Legazpi, 3-day sale na. Ito, umpisa ngayon, 17. September 17, 18, and 19. Tabi, umpisa na ng 3-day sale dyan po sa SM City Legazpi. September 17, 18, and 19. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win SM gift certificates. Enjoy amazing SM Advantage and SM Prestige deals. See you at SM City Legazpi 3-day sale. Puon ngunyan po, September 17, 18, and 19. It's 9:36. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tibay mas abot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init!
Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisadit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA+.
Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Uno, isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Margie Llorca. 6 months na po akong may sakit sa kidney. 6 months na po akong hindi makapaglakad dahil anong mataas sa'yo? Uric acid. Tapos pumunta kami dito sa NEDS Wellness. Isang buwan pa lang nagamot ko doon sa wellness na gumaling po ako. Ito po, nakapaglakad po ako ulit. Isang buwan pa lang kung kaiinom ng wellness. Kalakad po ako ulit. Ako po si Bibirol sa Ricardo Barcelo. Ngayon, ano yung problema ng asawa mo? Dinala mo siya dito? 1 month na po siya hindi nakakalakad. Kasi po may mataas yung uric acid. Mga ilan kaya? 12,000 po. So, tapos, maga na ba yung katawan? Maga na yung paan niya, kaya hindi po siya nakapaglakad. May kidney stone, tsaka yung mataas yung creatinine. Nung uminom ng mga supplement ko, ilang buwan lang siya, nakapaglakad na. Ilang buwan siya uminom? 2 months, nakapaglakad na? Hindi, week lang po, nakalakad na po siya. Nakalakad na siya, tapos 2 months, umokay na siya? Opo, okay na siya. Hindi na siya maga? Hindi na po. Nag-normal yung creatinine niya? Opo. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Folborista, Sorsogon City. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon ng pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Tingog
Ron Paduan. Pio Fernandez. Aram nindo mga tugang kahurnon ko si Ron na Rosal sumay sa dirikan Bros Carwas yan sa wasi o sa alternate. Ano is Plus Brothers? Kahurnon ko ngunyan mga tugang sa programa si Ron Rosal so is Plus Brothers. Sige tabi. Sige, salamat din maray, salamat. Opo, ay sige, salamat. Okay, mga tugang mga barkada niya to, paano no? Mga nagkuro-kumusta man lamang kan sa tuyang mga buhay-buhay. Good morning kay Sir Ron Rosal. Barkada niya to no si Sir Ron diyan sa Plus Brothers diyan sa Carwas. Mga ano rin ta tukaw-tukaw lamang kita duman Ans. Good morning Ans. Go ahead. Good morning Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta dai na dapat maimbwelto ang mga kapulisan sa Bicol sa mga insidente nin kabastusan o kaya kahuslaan digdi sa tuyang kapalibutan. Inian pahayag mo niyan sa DCGB News ni Police Brigadier General Jonel Estomo ang pamayokan PNP Bicol may kinaaraman sa pag-orden niya nanin mas masiraro masin mas makaskas na investigasyon manungod sa insidente kung saan kinaimbeltohan sarong police major na nag-masturbate alegado sa ampang nin sarong sales lady dyan sa sarong establishmento de negosyo digdi sa syudad kan Legazpi. Mariusip man ba ito adi? Yes. Major problem talaga. Major. Day nagkakatios. Grabe naman pa nagparaos sampang kan sales lady. Sa ano sukan? Tay ko masyado nagagraph so pangyari managad sa matao ito o inagda sa sales lady or what ano? Actually, Sir Pio, sa pagkikipag-oron ta kay RD Estowod ay kumbaga detalye ini. Pero pigpangalanan niya sa establishmento, di negosyo ining Hongwan, digdi ini sa Legazpi, aon dahil na certain major na police sa hampang kansarong sales dito nag-watsokol. Jesus. Kaya riniklamo man. Mariusip man na. Destinado ito sa LCPS. Ay, Mario. Yahay na da ito ngunyan da. Ikuha na ito. May problema yan, sa totoo lang. Yes, baga, Sir Pio. O anong sabi ni General na Estomo? Sigun kay Police Brigadier General Estomo, daisin da matugot na may mga miyembro kan kapulisan sa Bicol na mag-ibo kan siring nagawi-gawi dahilan sa saro ining klarong manifestasyon nin unprofessionalism nin sarong servidor. Ang siring kay ning gibo-gibo sigon kay Estomo bako sana nakakaraot sa ngaran kan mismong police officer na imbalto kundi madara ini ni negatibong impact sa indang organisasyon kun kaya agadon kay ni an investigasyon sa bagay ni alagad kung mapatunayan na talagang guilty sa nasubitan ng lustful acts kung iladawan ni Estomo talagang papatawan ninda ini magkakanigong diskusyon o baka papatawan pa nindanin magkakanigong kaso administratibo. Sigun kay Estomo nasa kumbaga nasa probationary na ining personang ini pigadala na ninda sin piga-obserbara na ninda para sa magkakanigong disposisyon asin nagahagad man sinda ni dispensa sa biktima ka na pangyayari asin man sa establishmento na naimbelto sa bagay na ini. Aram mo paano talaga iguaning epekto in general sa kapulisan. Isipon mo, major na yan. Gustong sabihin, haloy na sa serbisyo. Yes. Paano nangyari yun? Kadaklan bagang nagiging imbeltok sa mga medyo nasa horo baba pa sana. Yan, pwede pa niya itong question nun. So, sa indang psychological capacity na maging pulis. Baguhan, paano nakalusot sa neuro. Ito major niya, iguananin saka sa serbisyo. Yan. Saka pa siya duman mamasturbate sa hampang kan babae sa Yes, saro pasapig kumbaga kikauyaman man ngunyan kan epe kan komentar sa kan PNP Bicol ta kan mga nakalis bagang semana Sir Pio na i-report na nagbisita si PNP General Chief Guillermo Eliazar. In saron Bicol sa nailingan ko ta na kan epe kan PNP sa rason na talagang nagsusunod digdi sa intensified cleanliness policy. Iyo. Nang sarong bagay nini daw talagang mabutong naman pababa kan sa indang komandansa. Mabutong pa ibaba and they can never use a pinagasabing anong apod kaan? Isolated. Ay, mapupweditan. Ang single act ng arog ka ini, it brings down the whole institution. Yes.
Oo, so, nyahan na ito niya, naka-active duty pa daa? Dae naman tabi sa PIO. Dain naman, oh. Ano na sinda, ma-proceed na ko niyan sa investigation sa mga proceedings baga sa PIO. Iyo, ano posibleng ikaso? So, acts of lasciviousness? Yes, tabi sa pitas administrative case pa. Buda administrative case, yan kon so lalaki so nagibo acts of lasciviousness. Mapuo na naman. Deliciousness. Kon babayan nagibo, ano nga pudkaan? Aram ni Arvin. Pati ni Angel, aram yan. Acts of deliciousness. Walang iya ka. Learn from the expert. Pag sulalaki ang nagibo, ang kasukaan, susog sa rebisadong Kodigo Penal, acts of lasciviousness. Yes. Kung dahil nagreklamo, so babayang guminibo, ano nga pudkaan? Basado man sa rebisadong kumbaga penal code ni Mr. Pio Fernandez. Artikulo 2. Susog sa Artikulo 2, rebisadong Kodigo Experiencia. Acts of deliciousness. Oh no! O di sige, Sus Mariosep naman na dyan pa nangyari sa nako. Yeah. Grabe. So yan, Sir Pio, nangangapudan ko niyan si Estomo sa gabos na mga kapulisan na kung baga tultulod man ang sa indang personalidad and pagserbisyo. So matrabaho na naman kaini sara kalubakib, so mga makawikaw kan imahin kan polis. Matrabaho na naman sila. Gun may pulis na para masturbate. Bata, sunod-sunod na ko ta sa accomplishment. Yun na kunta na baga So, pero let's give the chance man duman sa persona, Yeah. Mai-air man sa iya man na lado man ang gad. Ang nakakabutwa, so mga insidente man sana na papahayag kan sa tuyang mga sources, Yes. Sige. Tabi sa Pio, ang impormasyon, update digdi sa Campo General Seminaola with Boy, sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Let the wheels of investigation and justice take over sa insidente. We will be right back. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000
pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Padagos ang pangapudan kan Philippine National Police o PNP sa mga taga Metro Manila na makipagtabangan magsunod sa patakaran asin sa buton ang mga regulasyon. Iniyan sinabi ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ngunya na nagpuon na General Community Quarantine o GCQ with granular lockdown asin alert level system sa NCR. Sigun kay Eleazar, generally peaceful man ang primerong aldaw kan GCQ na may nagkapera pang negosyo ang nagbukas na, alagad limitado pa man giraray ang pwedeng magluwas. Base sa datos kan PNP, poon kan ipairarom ang Metro Manila sa MACQ, maabot sa 300,000 ang sa idang nadakop na nagbayular poon kan Agosto 21 sa good Setyembre 15. Nagtutubod sa Eleazar na ang pagsunod sa nasa quarantine protocols, ang liave para dagos nang mapugulan ang makaskas na paglakop kan virus sa bilog na nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Taranuman sa malubago, nagkasundo mga miyembro.
mag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jen Arena, Kanmas-Low, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Puli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, Hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Good morning dyan sa sakuyang namumuta na nanay, si Mama Unding, yan sa Birak, Catanduanes, sa Eastern Cavinitan. Marawi Street, yan ang lugar mi pading Marawi pero matrangkilo. Mama Unding, kumusta tabi sa sakuyang namumuta na nanay? She's 93 years old padi, si Mama Unding. God bless tabi kumusta dyan sa Indo? And happy birthday sa sakuyang tiyaon man dyan sa Karamoan, sa Camarines Sur. Kay Chakun Sing na Agire. Chakun Sing na Agire. Happy birthday tabi sa imo. And kumusta man dyan kay Chuedoy na Agire, sa imong mahal na esposo, sutugang ni Mama. No? Chuedoy, kumusta? Chakun Sing, happy birthday. Buda kumusta dyan sa sakuyang mga pinsan, si Kuya Nonong, buda si Kuya Eddie dyan po sa Karamoan kan Camarines Sur. So ito po na report ni Ans, si General Istoma mismo ang nagpaluwas kito. Si General Istoma ang nagpaluwas ka na pagngaran ka na establishmento tabi. So General mismo kan PNP sa Kabikulan. And kaipuhan, taon na ning tsansa na makapag depensa man sa aligasyon itong so police major tabi let the wheels of investigation and justice take its own course tabi sa mga aligasyones na yan tabi nganing makuha ang tama. Sige po, Luens, good morning, go ahead. Naputol, go. Yes, salamat tabi Sir Pio sa may relasyon man na bareta pinahimuti ka ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodilon Betita kan Legazpi City Police na miyembro kan tropa kan sa indang hepatura ang sarong Police Major na naggibo nin kalaswaan sa Sadiri sa ampang kan sarong sales lady sa sarong establishmento sa Legazpi Port District area. Yun, ano ang sabi kan hepe? Ini ang tinawang linaw kan sa sambitan ng hepe sa DCG Binyos ngunyan mismong mga nakalihis na minuto na dai niya naman idinitalya ang pangaran buda kung sain na posisyon ini si Major nakadestino tas sinda natawan man sa nadaw nin orden kan Kampo General Simeon Ola na mag-investigar may kinaaraman sa siring na bagay pero ang formal na disposisyon asin desisyon kampo dahilan sa supog na ipidadara kay di sa indang mga pulis pero kung may nagluluwas daw na espekulasyon na pulis ini sa indang grupo saro daw ining peking impormasyon. Let us make it clear na dai nin inbuelto sa Legazpi PNP na major na naunambitan hali duman sa ining regional command. Roger to that. Basta dai ikiklear ta ini to set the record straight hali mismo kay Chief na Betita dai nin arog kaa na insidente naka-record dai nin personalize na inbuelto sa inda na sa arog ka ining pinag-iimbestigaran na insidente. Roger, kung kaya manunotaran daw nasa police record kan Legazpi City PNP dai ini naka-record. Dai naka-record. Mas magayon na nailuluwas iyan sa publiko to make things clear. Diba? Correct. Sige. Sigun kay Betita, ngunyan ongoing na ang investigasyon may kinaraman sa siring na bagay asin padagos ninda na pinagsususog ang iba pang detalyes ang problema nagluluwas pinatawad naman daw ini kan biktima. Ay, human agad so nakaabot man sa tong informasyon. Roger. Bago yan na that would be a new twist sa storya kung pinatawad na kan biktima
Ano nang apod kaan? Maimbestigar man daw si Dagiraray Tabi, Sir Pio. Ito daw nagibo-gibo kan pulis. Di daw ito pwedeng palampason. Tama, di pwedeng palampason because the act has been done kung baga mananggad. Totoo ang aligasyon. Roger. Buda dyan sa mga yaon sa Legacy PNP, no offense meant dahil kita nin pa man na malicious imputation sa mga yaon dyan sa Legacy PNP. The information was quoted ni Ann Sali sa Regional Command. Roger. Oh, sige. Ngunyan, makikipag-coordinar na sinda na pagkaaldaw sa nasambitan ng establishmento para sa magkakanigong disposisyon sa initial na impormasyon na nasa indang na-resibiman, nakigig, napasuryo sa sales lady sa sarong section kang establishmento kan naggibo so nasambitan ng pulis. Hindi, ka man madagan makikig na basta ka na sa napatawal-tawalan kung baga mananggad totoo. Maski sisay managad-baga Tabi, Sir Pio, kung makailing managad-baga kubrang manunuklaw. Nya, kung maray kung may nahiling na kubra niya, kung bulate. Yan sana ang problema. Mali ka digday! Mario Joseph man na. Kan sokat na. Siya nagpun kan istoryang an. Sige. Roger, siniguro man ka nasambitan ng hepe, nasindamagi mo man yung mga magkakanigong lakdang, sa mas lalong madaling panahon may kinaraman digdi, dahilan ta sa iyang inulit na sarong indecent act ini at dapat maaksyonan at may kinaraman sa mga siring na bagay, tangani nang maimukna man sa publiko na bako gabos na mga pulis, arog kayan. Pero ang dipisil pa pag-arog kay ning mga insidente ini na kaipuhan kawikaw naman kan mga PR personnels. Roger. Nakawikaw na naman in nakula ning halawig. Correct. Yusip man na. Basta dyan sa Legacy PNP, no offense meant iyan Tabi, and you all clear dyan dahil inbuilt sa arog ka na sistema. Correct. Sige. Kaya mismong si Bitita na nagpabot sa DCGB News may kinaraman sa siring na bagay. Sige. Roger, yan Tabi, Sir Pio, ang magdagdag pang istorya hali sa Legazpi Port District area. Roving around, ako po si LBB. Salamat sa mga follow-up report. Bistigaray na ning maray tanganing kung igwanin mga katotohanan ng aligasyones magdalaga na ang sistema. Kumpadreng Al, good morning, go ahead. Good morning, Pade. Okodon pa sagkod ngo niyan. Kung si Isay ang posibleng magiging running mate ni Congressman Pido Garbin Jr., kung umabot na ang filing kan certificate of candidacy sa Oktubre 1, sagkod 8. Si Congressman Garbin, sagkod sa ngunyan paring Pio, da ipamanin formal na deklarasyon kung ano man agad ang sayang desisyon, may mga espekulasyon pa kayang nagoborotwa. Asin, kung si Rizay daw, ang mga magiging posibleng makakaribanan kanis sa grupo, kung yung mananggad, kung talagang diretso na siya, kandidatong mayor sa Legazpi City, na posibleng makakalaban ni dating Mayor G. Rosal. Si G, si Mayora G. Radyo to data paring Pio. Ang sabi, may mga negosasyon pangunyan. Sa itaas? Sa itaas pati sa baba. Oho. Gari spaghetti sa baba saka sa taas. Konselo. Mga aligasyon man sana na may mga negosasyon pa daw dahil may mga nagsuswestyon na si Vice Mayor Bobby Cristobal gibo na siya ng common candidate. Iyo man so nakainging sa gibo na common candidate. Roger, Bobby. Naibanggit naman ini kay Congressman Garbin sa oron-oron Iyo. Sabi niya, pwede man iyan. Kung sa Daraga, King, may mag-file si Vice Bobby as independent. Independiente. Roger. Taigwa man ang gadanin mga date na implikasyones legal sa mga leyes sa eleksyon. Bako sana, pwede, kundi, kung bako mananggad independent, mag-file si Vice Mayor Bobby,
Pagabot sa entablado, di ma-endorse siya, pabor naman sa saro. Oho. Pero kung independent, magiging neutral siya. Iyo nga ni ambot kong sabihon kompadre. Igo ni mga implikasyones yan sa sa dalagan kan kampanya. Sa mga probisyones kan eleksyon. Yan. Pero as of now, yan, ang sabi, may mga oron pa, kaya pig-arabangan tayo ni, maski ang publiko nag-aabang, kan mga maging development ka ni, kung anong managadan magiging desisyon naman ni, pero sige na bagang para po kay mga leaders. So far, si Vice Bobby, yaon talaga sa grupo ni Mayor. Sige na ang para po kay meeting man. Pero ang question mo niyan, so magiging running mate ni Pido Incaso, Congressman Pido, ang sabi, may nag-suggestion man na ang gibuhon man ng vice, si dating kagawad na Alan Ranyola. Si dating kagawad and dating provincial board member Alan. Roger to that. Ranyola. Yan ang sabi na gumurot ang informasyon sa lado ni Congressman Pido na big question man na kung dahil masala desidido si Vice Mayor Bobby kung yaon na talaga siya duman sa ibong digdi man kay Pido may posibilidad daw na Ranyola han magboto. Pero so far as of now ilaw pa tabi ba ang informasyon na yan dahil paki-formal na deklarasyon ang kampo ni Congressman Pido Garbin. Sige. Sa toyang ahabangan. Sa mga masunod naldaw. Yan muna ang development ng Disalawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa mga dagdag na istorya. Ang pinaka final ka na maaaraman ta is pag-abot kan last day of filing of certificate of candidacy pa dingnal do. Grupo man nga ni baga ni Mayor dahil sa nabaga naga para kun ano-ano ba ko? Baga. Solamente si Mayor Nanuel, so last na pahayag bagang nagbubutwa is he will announce in due time. Yan. He will announce in due time. So sa iya manalado, kung bagaman managad siya man, madalagan pagka-gobernador. So sa lado kan sa alkalde, man baga masyado nagparakuan. Diretso man iyan si Mayor G na Rosal. Yan. Then masyado duman pa din na sa pagka-alkalde. So pagka-gobernador, ang pig-abangan si Mayor. Text ko man si Mayor, buda piga-pudang kundi da ipakita na tatawanin kasimbagan kung pwede siyang ma-interview man. Pati so kamugtakan nga ni Digdi sa Ligaspi. No? Tan mga impormasyon na nagbubuto na nako-quote si Mayor is he will announce in due time kung ano man baga managadan sa iya man na plano sa lado politika sa higher position. Ano po? Yan. He will announce in due time, tabi. Sa lado kan pagkalkalde, yun na yan. Nakahurun tabaga si Mayor kan nga. Si Mayora ang diretso. Dahil maning masyadong komplikasyones diyan sa senda. Diretso so grupo. So duman sa grupo ni Congressman Pido, siyempre, organisasyon man, sige na paglilibot, pag-organisar, gabos. And pag-abot kan na Oktubre, diyan ta na mahiling po, ang pinalkaan na kumbaga suruksukan nin baraha. Bago kita magtiripuasan, kumpadreng Jomar, go, go, go! Salamat pa rin, Pio. Dahil na inquest, so duwang driver na naggatod kan mga pasahero na dainin mga dokumento digdi sa syudad kan Tabaco kasud ba? Nata ito. Grabe palandan requisitos pag ma-inquest, sabi ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Oho. Kay puan, igwang sertifikasyon kang residensya. Na taga-Kainta Rizal, Sudua. Oo. Oro harayo ang pagberipikar ang pagagad nin sertifikasyon, mga dokumentos, requisitos. Naku di babay na bubuhian naan. Pinuhian na. Oo, ang maluwas ka. Pinuhian na si Michael Marpibutin, Buda Miko J. Serrano magtuloy. Oo. Na ang address Kainta Rizal. Tuloy-tuloy na siya. Pero sabi ni Chief, kakasuhan may magginawin ngayon, regular filing. Oh, yun na yan, regular filing. Magkaroon pa naman sinda. Proseso, sige. So,
So, iba, so mga pasahero, preparado na sa kaso. Rimati na. Usaka. Paano? Panpira na yan pa di. So, aynot baga. So, ikaman so naka-plus ka ito. Saro, taga-katandoan. Ngunyan, uyan na naman. Pirang nagkapiray na persona. Pantulo na ini. Kaso sa roong insidente sa Tiwi, ako magkaito nakadali. Sa Tiwi. Oh, good mo. Sa Tiwi, baga, so, kotse na may darang tulong pasahero. Yan. Nakasuhan man sa driver na taga Quezon City. Yan. Sige. Katong ministigo sa tulong pasahero na tinawan si Dakan Peke. Oo, yan so driver. Yan so, rimati siya. Roger. Sige. So, ang ikaduwa, so, ano ini, so, mapakatanduanes. Yan. Dito sa Tabako. Oho. Ini na ang tulong pangyari dito sa First District. Ang nakasuhan, actually na hiling ko na so report na ipafile na so kaso, although bako na ining bako ining inquest. Oho. So sarong taga Bakakay, 5 taga Bakakay, taga Surusugon, Dakul. taga Tabako. Oh, ang kaso is falsification of private documents. Igaro yan ang kakaso tabi pa de. Buda violasyon kan quarantine law. Garo mga arog kayan, tapi i-prepare na. Sige. O di kan mahiling ko sa lista, di ko nahiling sa duwang driver. Ano dahil nagkasabay sa inquest? Ano man nga niya ako, nagdanas ako, kaya inapunan ko ng gagtulo si COP. Sabi ni COP, sasabay mi nga ya. Aha. Pero regular sasabay mi filing. nga ya. Nagamit man ang pala na inipadikang huyan na so grupong fraternal kan Eagles, ano yan? Yan, so mga nag-organisar mga ka nakaaging mga aldaw. Sa indang vehikulo, paano kay sticker? May sticker kan Eagles digdi sa may conduction sticker. Oho. Igwang dakulaw na sticker sa tubangan. Tapos igwa pang commemorative plate, suplaka. So Eagle. Kan pig-investigara na ini ni sir, basado sa nakuha akong informasyon. Eagles ngayon kami, sir. Eagles man palanday ni si Chief. Nahiling mo naan. Sabi, di ka mo magamit kang organisasyon sa mga kala nindong gibo. Tama. Mare, magpirma ka mo ta may kaso ka mo. Yan. Ang luwas sindakan, maghirilingan sinda sa Hotel California. Ronda. Eagles. Ngayon, sir, Eagles ngayon kami. Pwede ang kay Chip. Si Chip baga, Eagles man da. Although, day man kinumpirmar sa ko ni Chip na Eagles siya. Kung di may nag-istorya sa ko na Eagles man si sir. Oho. Pamuyo din to da ni COP. Saka. Gamit na kamo kun organisasyon na yan. Pasibaong kung ikaw mo kun Eagles. Adi pa so duwang driver regular mahalat sindakan kana so mga apod na kang korte haloy iyan. Kaya lang ngayon yan day na inquesta may mga proseso. Kaya auto na sa duwa. Pero so ban yaon sa LTO sa I don't know kung ano yung sa tabako. Malamang din sa tabako. Impounded dito. Ban. Over na digdi sa LTO tabako so ban. Roger. Yan pa rin bareta, Jomar Bien, DCGB. Sa pangarang kambilog na fuwersa, nagalaom kami na natawan mi na naman kamuning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa laog kaining semana. Happy weekend po no. Viva Señor Santo Cristo. Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Happy weekend amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamilipa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic.